IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Tipraland! Long live! Tipraland! Long live! IPFT! Long live! IPFT! Long live! Thangmani yagulo haino IPFT tini kiphilmani tamo bagwi kiphilma kwlaikha? Chwng Tipra Motha ek somoyo thangkha, haiphano aro chwng onekkon chwng samung khlaikha, samung khlaima yagulobo chwng aro sacrifice wngjaliya. Tai je IPFT no chwng agio 2009 ni simi je kosto khe twi phaimani, aroni je dabi rok, aborok chwng pogwi maya, tamo khe chini je kosto khaijak tongo, abo belai kaham, hwnkhe obono pogwi mayani bagwino chwng teisa haino hai o IPFT nono chwng khlai phinai hinwi teisa uansugwi chwng phai phikha. Takhukni mung? Ani mung Bijoy Debbarma. Tini chwng haino hai chini Sir Premni yaktwi chwng agibo IPFT ni samungno khlai tongo. Tak bo haino hai IPFT ni samungno khlai thangnai. IPFT ni demand Tipraland o belai khe nango Tiprasani bagwi. Tipraland ni bagwi chwng choba khlai thangnai. Chini choba Tipraland IPFT ni bisingtwi tikhlainai. Abswk saino ani kok mwthangkha. Tini oro khoroksa join rwkha tini. Oro chwng, aborok chwng tini agi West Division o tongmani chwng kwnwi phaikha, chini ukologo kwbangma borok tongo, borok haino hai agami dino jotono phainai twrwk twrwk. Hambai, 23 tarik 10 mas 2022, tini Robibar ni salo, chini party IPFT Teliamura Division Committee bai jugaljak ba aroni chini jara netritto rok bai twiduljagwi no tini aro o chini takhuk Mintu Debbarma tei takhuk Bijoy Debbarma ni netritto o kwbangma chini party IPFT bigoto dino bibhinno rajnitik dolo kubulwi thangjak. Tabuk teisa borok realize khe uansugwi jekno jaga thangphano chwng chini party IPFT bai Tipraland ni dabi o tongmani, aboni slai tei kaham kuno rajnitik dol kwrwi. Je chwng thangmani uklogo chwng onek kisu nukha, onek kisu sikha. Ani chwng je dolo phano thang sito chwng o dolo tei tongliya hinwi tini party IPFT o teisa borok kiphilwi phaiphikha. Aboni bagwi chwng tini chini party IPFT ni netritto chini oro kwbangma tongo. Chini central ni spokesperson no tongo, AGS tongo, tei tini kwbangma AGS rok khopjakha chwng. Tini chwng anustanik babe chwng borokno naharnai agami dino, ebong borok netritto hisabe tini advance tini ani o Agartala phaiwi no borok tini chini achukthai ba chini kok salai tei nokhongo tini phaiwi borok khopjagwi borok netritto rok chwng bai joining rikha, ebong agami dino kotor kaisa panda khainani bagwi borok tini chwngno sai kwlango. Abo obviously chwng wngnai twlwk twlwk party IPFT kasai tongo, ebong kabo ta kanai, ebong chwng nirbachon lorai ni hoite Tipraland ni lorai porjonto chwng je maya aswk no khai thanani bagwi chwng joto prostut, ebong borok joto chini loge tini o aboni bagwi jora rwna hinwi borok tini chini aro joining rikha, aswkno hambai. Bo loge bwswk borok tong? Abo borokni loge o kwbangma family, prai 200-250 family no phainai. Abo chwng agami dino, hoitoba agami maso borok chwngno kok rikha, abo agami maso chwng anustanik babe borok, borokni jaga o no Teliamura West Division de, East Division. West. West Division, aro o joining program wngnai. Aswk.